Hi everyone, welcome back to my channel. Ngasigi video se get ready with me video ni ai se cell phone da amuk namme kai gina habadi sis na kitang lai thok ale thabak se chura corona ma chak ka do ba ko akhoi gi naw no pising gi adugi angang solution ba ai su smaina loisalaga kitang yam chin ba schedule oi ngasi se adugi se lai re ai gi final se horen bude dum yenga doi ne da su sum hapa mini ado hik summer ni na mattify tawba foundation tayri yamna light oiba makeup ne si tawrise adu kitang su glowy oihan bai tare si makeup look se achieve tawba se kamaina tawi haibdo haji full tutorial oina yengminarase foundation se hana tawsalasi skin shield naika gi mattify oiba se si hana taisalaji chasmaina khara dang lore ai hana skin prep tawgrabani primer taigre foundation to sangre hozik concealer tairasi concealer se L'Oreal ki infallible full wear concealer concealer se amna pana set tawsalasi Fit Me gi loose finishing powder powders na set tawbase under eye area sitang set tawse ado tai di setting sprays na use tawrase set tawsalasi bronzer apply tawse lightly tawsansi wai video ge katang ki bana tamina ko sigi kena sina yamna natural yamna oi sigi physicians formula se magic mosaic bronzing oi ba si gumba side se de lower ga luminous plus hibiscus eyeshadow se tawsalasi yamna light oina tawrasi eyeshadow se so Huda Beauty ki desert dusk sigi palette se dagi tawse sigi shade se khara peach oiba se sisina transition piece se ko transition sidang piramaga wing line ama tawsalasi akoina pa hapaduda seamless oina ba ko aduna wing line se naika gi sigi gel liner se sisna wing line ama tawramase khara pick pa ama dum tawrasi ko aduga lash line de amna close oina swai gi mamang dudi dumani ye se aduga wing line tawrasi aduga darkar ragana size na kitang brown shade na kitang smudge tawse ba corner outer corner rom side se yam kesalagum je hujikan jam saramina ne yam sarabanina yengbada kitang in lawba mawong da haitare adumaina kerase outer corner se sidagi yam pana imaginary line ama smile chingkana masi wing line se tawre ado mit che ipom pom madoina tawre aduna dark oiba shade ama ko brown shade ama som side se kitang smudge tawse dark shade se silawre se dark shade se lawre na ko aduga excess se khar kanthok se yam pigmented oiba eyeshadow ni na aduga mit se kitang uithara kanda ne sai gi wing line chathamda
overlap tawraga smudge tawsanse sise somge side ta kitang magi lines gi makha da kitang messy oirakpase sisidi hoina kano concealer tawrakan duda dum daithokisi kaisu kaide lashes tawdringai sida masagi blending brush sina magi tips sina ko masagi mascara tawrasi aduga falsies haptalasi falsies se ai off camera da hapage pack ki pro 02 sisna ipapaze asengba ma tamda hapda ko yamna lifted oeba ko mitse yamna laukhatlaga ubada adu oehade adu sise hapage lashes tawraga duamna highlighter tawsilasi highlighter Maybelline ki master chrome highlighter tagi molten gold brow bone area se kitang highlight tawsika lipstick tawsalasi aduga loisilasi dress change tawthoknaba thengre loire 상비라게 dress change tawra lage ka ngasigi seselo shilage next video sing sida atop tutorial sing puraga lage bye bye